kabar rekan-rekan dimanapun Anda berada? Semoga kalian semua dalam kondisi yang baik dan dimudahkan dalam segala urusan. Sebelum dimulai, jangan lupa untuk mendukung channel ini agar bisa lebih berkembang dengan cara klik tombol subscribe, klik tombol like, kemudian hidupkan notifikasi dan share video-video yang ada di channel ini. Tanpa berlama-lama, mari kita mulai video ini.
menonton video ini. Jangan lupa untuk subscribe, like, comments dan share video ini jika memang bermanfaat. Sampai jumpa kembali.